Tu w parku w Kurytybie. U nas w parkach mają kaczuszki, łyski. Tutaj są... Gdzie te cholery? O, gęsi. I... Uwaga! Tak, kapibary. O, nie uciekaj, bo cię chciałem pogłaskać. No pokaż się, chodź. O, no co za świnia. Nie da się pogłaskać, no. Ale tam ich jest więcej, może te chociaż się dadzą. No chodź, świnko, chodź. Chodź. Fajne, nie? Ciekawe, czy gryzą. O, łyska, która ma czerwoną łysinę, to u nas też takich nie ma. O, zwęszyły chyba niebezpieczeństwo. O, chyba programu przyrodniczego z tego nie będzie. No chodź, podaj łapę chociaż. Chodź. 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 No. Noga. To za bandyta, no. A rudę? Menda mała, no. No to może być nawet niezła potka. Chodź. Ostatnia szansa. Podasz łapę czy nie? Ole, klopce walą. Jo, no. Chodź. Chodź. No chodź. Chodź malutki. Chodź. Chodź do tatusia. Anton jest niezły. Kurna. No nic z tego, chyba się nie chce przywitać. No chodź. Tak, tyle nie widziałem. No dobra, koniec zwiedzania.